kam amin o Maria, siraraem dito'y saklang mo, ito'y apang kablaw mi ken ka, denggem ina na dungo. Adto'y kam amin o Maria, siraraem dito'y saklang mo, daytoy apang kablaw mi ken ka, denggem ina na dungo. Ave Maria, O Maria, Reina ti langit ken daga, ti puso na kem karwami, amin ken kaidaton mi. Ave Maria, O Maria, Reina ti langit ken daga, ti puso na kem karwami, amin ken kaidaton mi. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Basta kumamit ken. Kakabsat iti daytoy nga gundaway, igibos tayo ti haramid tayo iti daytoy bulan ti Oktubre, bulan para kini Apo Santa Maria. Nga iso ti kalasag tayo, iso ti mangibabaet kada tayo. Iso ti mangidanon iti Dios dagiti dawdawat ken anek tayo. Agyaman tayo ti panangibabaet na, kinasantuan nga ina, iso ti ina tayo, iso ti mangsalsalukob, mangbantay, mangisala, mangtumulong ti panakaisalakan tayo. Daydayawan tayo nga ro tinasantuan nga ina, tapno iturong na tayo matlaeng iti anak na ni Apo Jesus. Tapno nga ro maikari tayo makiranod, iti dahi tinasantuan a misteryo, bigbigan tayo pay dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manangaasi kan managayat. Sika na ibaon tapno paimbagam dagiti puso nga agbabawi, Apo kaasyan na kami. Apo kasyon na kami. Sika nga imay tapno iyabam dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Kristo kasyon na kami. Sika asitutugaw iti makannawan ti Ama tapno ibabaet na kami, Apo kaasyan na kami. Apo kasyon na kami. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Ngintay daydayaw ti Diyos, babanti panang kanta tayo ti Gloria. Gloria iti Diyos, iti kangatwa, ket dito'y dagakapya, kadagiti tattao na imbag ti panagnaknakemda, ibunan nagdaka, itanok daka, pagrukbaban daka, daydayawen daka, agyaman kamken ka, kapuiti, naindaklang nagdayag mo. Gloria iti Diyos, iti kangatwan, Apo Diyos na ilangitan ngari, Diyos Ama, aman nakabali namin, ket si
sika, Apo miya, Hesu Kristo. Bugtong nanak ni Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos, kenanak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Sika amang ikat, kadang iti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Sika amang ikat, kadang iti basbasol ti lubong, awaten kadaytoy arararami. Sika situtugaw, iti makanawan ti Ama, kasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Yan tangay siksika, o Apo, Hesu Kristo tinasantuan. Siksika ti Apo, siksika iti kangatuan. Iti timpuyong ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, punwem kad dagiti puso mi iti grasyam, tapno da kami ang makaammo, ti panagbalin a tao ti anak mo, kas impak da artay anghel. Gapo ti panagtutuok, ken ipapatay na iti cross, ken babaen ti panangibabait ni nainggasatan a Birhen Maria. Mairagpat kam to iti gloria ti panagungar ni Kristo nga Apo mi. Iso ang makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti maibasa na adaw iti libro ti Exodo. Imbaga ti Apo kini Moises nga ibaga na daytoy kadagiti Israelita. Diyo ranggasan wenno parigaten ti maysa agan-gan naet. Laglagi penyo agan-gan naet kayumet. Idi ijay Ehipto. Diyo ranggasan ti uray siya sinuman abyoda wenno ulila. No ranggasan yu ida siyak nga Apo, ipangag kunto ti asugda ngagpatulong kanyak. Sumged to ti pungtot ko, ket patayen kayto, iti gubat. Mabalon to dagiti asawa yo, ket maulilan to dagiti anak yo. No pautangan nyo iti kwarta ti siya sinuman napanglaw kadagiti tattaok, diyo tultuladen ti agpapautang apanakan na ti ipautang na. No alain nyo ti gagay ti siya sinuman akas pangigawid yo iti utang na, masapol nga isubiyo ti kagay na, sakbay ti lilennek ti init. Kaday talaeng ti mabalin na, nga usaren apang papudot ti bagina. Anyan to pa iti pagturog na. Inton umasog kanyak apat tulungan, ipangag kunto agsipod tama na nga asiak. Ti sao ti Apo. Ayayaten ka o Apo apigsak. Ayayaten ka o Apo apigsak.
ay ateng kao apo apigsak. Ti apo ti salakan ko. Isu ti bato asa rekedked ko. Ti Diyos ko ti mangsalaknib kanya ket awan ko ti pakananwa. Kas may sa akalasag salakni bandak. Ikaluya ken aywanan nak. Umawagak iti apo. Ket isalakan na kadagiti kabusor ko. Agbiag ti apo. Madaydayaw ti salaknib ko. Ti Diyos ti salakan ko. Ipakaamuyo iti kinatanok na. Ited ti Diyos dagiti naindaklan abalay giti ari na. Ipakita na ti diagbalbaliw nga ayat na iti pinili na. Ti may basa na adaw ti muna surat ni San Pablo kadagiti taga Tesalonica. Amuyo ti panagbiag mi idi nakipagtaeng kami kada kayo. Nagpaay daytoy a nagpaay daytoy a pagsayatan tayo. Da kami ken ti Apo ti tinulad yu. Nupay kasta unay ti panagsagabayo gapo iti inawat yu asao. Kaskas di nga daragsak yu iti Espiritu Santo. Iti kasta nagbalin kayo a pagulidanan dagiti amin a mamati ijay Macedonia ken Grecia. Ti damag ti maypapan iti Apo. Ngem nagdinamag payan kadagiti amin na disso ti pamatiyo iti Dios. Awan nga rod ti masaumi. Saritaan amin dagijay tattao ti panangawat yu kada kami, idi si marungkar kami kada kayo, ken ti panagtalikod yu kadagiti di Diosen, tapno agserbi kayo iti napaypayso, ken si bibiyag a Dios. Ken tapno orayan yu ti aay ti anak na ngagapu sa dilangit. Isu daytoy ni Jesus a pinagungar na ket mangisalakan kada tayo iti umayto a pungtot ti Dios. Ti sao ti Apo. Yaman tayo Diyos. Alleluia, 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 alleluia. Dayawin tay ti Apo, tinadyosan nga ayat na, iti tay kenkwana, ti dayaw ngawan patinggana. Alleluia, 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 alleluia. Ti Apo at dakuma kada kayo. Gusto ko mamiken ka? Ti panakay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Mateo. Gloria ti may paiken ka, o Apo. Naguumong dagiti Pariseyo idinadamag da a pinagulimek ni Jesus dagiti Saduseyo. Maysa nga abogado a kadwada tinangpadas amang suot ken Jesus, babaen ti saludsod. Maestro kinunana anya ti kang runaan abilin iti linteg. Ayatem ti Apo a Dios mo iti amin a pusom, iti amin a kararwam, ken iti amin a panunot mo, insungbat ni Jesus. Daytoy ti umuna akang runaan abilin. Ti maikadwa kang runaan abilin umasping iti umuna. Ayatem ti padam a tao akas iti bagim. Dagitoy dua abilin ti pagbatayan ti entero alinteg ni Moises ken ti pannursuro dagiti propeta. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo.
Good afternoon. Lanabal tayo. Tradisyon, hanlang nga tradisyon, na di won ka ugalian, can practice, nga bigbigbigan tayo, ti patag na iti na Christian, wan apamati tayo, the role of Mary in our Catholic faith, kahaantay nga maidinay, daytoy nga aramid tayo. Kalpasan ti panagsansanto rosaryo tayo, kadagiti sisa tayo, kadagiti balbalay tayo, itigimong tayo, tata, ag procession, kas culmination, daytoy nga panangi gibos tayo, daytoy nga aramid, aramidan tayo mat nga addaan dakdakkel nga pamati. Kaya adulat tati sa ludsod, adulat tati kritik, handalat ta maawatan, ken uray pa'y maririinada nga mayat, uray maririinada nga, no dagiti dadduma, uray dagiti kakabsat tayo ti sabali, maririinada, di patag ni Maria. When you read the Bible, no basaam nga mismo ti Biblia, haam mo ama idinay na po Santa Maria iti pamati, uray agtambli-tambling ka. Kaya dagiti dadduma kilikliklikan dalaeng, nang runa ti Lucas, chapter 1, anda kayat nga basaan apaya, dadta ni Maria. Kaya dagiti dadduma isuro da nga saan, pang dadael, pang tikong kunak magkadakwada, inya naganan ikaten nyo di bayas yo, padasen nyo ti agsanto rosaryo nga addaan pamati no anya ti rinayo. Wano kunak umay kayo makikuyog kada kami, ta padasen tayo, ikaten nyo di bayas yo. Anya ti role niya po Santa Maria iti lubong tayo. Anya ti akem na iti na Christian one apamati tayo. Han tayo ama idinay tatay second mass adda bisita nagapudya Canada. Maestrami idi high school kami. Kamoy di high school ije San Jose High School no fresh graduate dagiti mamestra. Kada mamestro umay dadjay lapag training ground da pay di siyempre ubing da na manulang nga baot day tawon di mestra kinda kami nga estudyante ka amuyo di porche raksyak ti maysa kadagiti kangatuan ti grado a lalaki apaya dagiti kag eskwela ak nga nalalaing kada nagugwapo apan da armo-armon dagiti mestrami syak ti para ited ti sursurat uso pay la surat dili tawon mo ti text di mat. Di mo may turot ti agar matakas la ako maalutiit nga bimutsyog. Kasano ko mga armon awang pa'y pagilibrem. Kadagitay naturod ken talaga mga syakti para ipan. Para itid muntuman. Sa gaysada, di may sa agribalda pa ijay may sa. Kaya ginggana nga naisursurot nga siya akon, tinangato grade nata siyak magaruti para itid ti surat. Diyan mo mestran tumat apan naktumagkundutan. Tilararamidan o ikay kaya namot si kamamot armon ti estudyante kag pakyot kamot Kaday jay, anya ti pangawag yu di para ited ti surat. Nya? Nya, kartero nga. No kumano tayo ti agar-aram, kindi agpapaaram nya pangawag mo daya di para ilakan nya pangawag mo. Bridge, san? Tulay. Uy, gana san tulay. Hangam mo ti ubing tatadagi jayan. Iso ti bridge, kunana, kala ko maritay, pari idanon mo tuman, siyempre managbabain pa ilaang ma. Iso unan tuma, sikan tumat ti bridge na, sikat itulay na. Nagproblema ing kaidanon, into no kwan, jay matulayon ti akin nobya, day jay apan na. Iso unan tumat, ti mga asawa, day jay apan na itulto. Bridge, kunana, day jay, iso mangidanon. Nga iso ti mangidanon. Kaniya po Santa Maria, kaslakas jay malakan niya tayo. Mabalimmat nga yung kapasyaran nga diretso di armam. Di ko na tayo nga i-pray direct to God. Mabalimmat yung kadano ay agkarharag ka kini Apo Isos. Ngam na adda tulay mo, amom di tulay no daduma ka nalalaing ti sa unahan. Hoy, amom di kalman, sinapan na tinapan ng ruot, amom naggagat. Hamom mabaling nga ibaga kin di armam di jay haan. Napanak ng ruot, naminduaak, napanak nagkwasaak, naglabaan, nagpasaw ka. Ngam DJ bridge, mabalin na nga ibaga, amom naggagatay ta, sinapan na din ng ruot. Hindi nakaruot, agin inaw manan. Hindi ko agpispisi man tisong roden. Iso ti mangidandanon, DJ, nasaya at nga aramid mo.
Ay so mangibay dandan ginasayaat nga ibagam nga hamo mabalin nga mabaing kamot ang mangibaga nga mangipasikat met ken ni DJRR mom kas lakas jay ko mauawatan nyo haan makakapkape kay samat nagkape account talaga jay ko man niya po Santa Maria mabalin tayo nga mabalin tayo agkararag na diretso ken ni Apo Jesus iti Ama Espiritu Santo ngem adda tulay tayo adda bridge tayo isuna nga rod ta ina tayo kaguna tayo mabalin ay tagdaydayo kina po Santa Maria anya pagsaanan na dayawom kasla ko makada kayo di mat Apo madaydayaw kapitan ko natay payhaan di mataw nila kapitan mo nga di pa agtutot beras kuno sumungad ko makati madaydayaw kapitan me kuno tammi ka nga rodan kapitan me Diyan kay nga nagtangad-tangad no kapitan kayo te daytoy ti kapitan me ang iso tammi ka nga rodan ay agdaydayaw kala iso ko na madaydayaw honorable di mat hindi madaydayaw asang gunyan ba apo daytoy ti madaydayaw atanod tayo apo piling madaydayaw apay mabalin ay tagdaydayaw why not uri ka dagiti sa santo ngem at the degree iti simbaan katolika ti pannorsuro na at the degree ti panagdaydayaw haan nga the same as di panagdayo ti kinapo Santa Maria the same day panagdayo ti kinapo Dios haan na degree dayjay hala umamot da kayo no ari mo timmay ti ayan tayo na kadi mo agkornoda pay nga agparintumangan no prinsipe na nga tumutten kaslamod kanya tayo no umay ni presidente tayo gwardyaan nyo amin simbolo panagdayaw ipartyan nyo ti uray langan no umay mo ni mayoryo kumaaki siyempre ipapati yung mat nga daytay ngam noon ni kapitan laeng mabalim mo di may sa nga ason no mamulutan no ni Apo Pade uray kapimot nakin udangan no isot ka ikariyanan degree ti panagdaydayaw kas ano ako na dayto ti simbaan katolika na degree ti panagdaydayaw kunana ti dulya nagaputi Latin dagitoy dulya kunana veneration nga maibibagay kadagiti angheles ken sa santos dulya nya kadagiti sa santo nga immo na nga kakabagyan tayo apay dalulong yo no nagsanto ni lulong yo no addadyayen apay hammo nga rod nga respetuan makikadkadwan iti Dios ha ammo nga rod nga dawaten ti panangibabaet na kanyam uray no kasi mo daamang kiniinan ko kada apong ko i-prespresyum ko latamot ten ang nakapudno da magkini Apo Dios what if nakapudno da no saan ikarkararag ko no dadapay la di purgatorio ngam no nakadanon dan apay handa lang at nga manggag mo di kararag kunta kunana ka ibabaet dakman santo no santo da dagiti sa santo tayo inya dagitay paborito yung nga santo Saint Jude of Tadeo siya ako may nga patron ko di jay may nga daw-dawatek ti panangibabaet na iso nga dulya para kadagiti sa santo ken angheles ngem ni Apo Santa Maria ti maibagay para kanya na sigun ti pannursuro ti simbaan tayo hyperdulya santo matlaeng isuna kaparihas tayo a tao ngem nangangato ti honor na taapaya gapo nga rod ta nagbalin nga ina ti Dios hyperdulya nangangato nga dakdakkel ati panangibabaet na iti kadagiti intensyones tayo tada tayo nga rod ti anak na dayta ti baoy dayta ti akem ni Apo Santa Maria iti na Christian wan a pamati tayo no kalasugan isuna amoy ti sao nga kalasugan anya ti kalasugan pag tinnagan ti danom downspout dayjay ti kalasugan pagayusan ti kuno nagayusan ti grasya isuna babaen di bagina ti Dios anak bimmaba kalasugan ti grasya bimmabahaan isuna di bagina therefore kalasugan met angang umato isuna met laeng ati mangibabaet kada tayo hyperdulya katilatria ko na ti maibagay laeng iti Dios laeng ti ma-venerate iti daytoy kangangatuan nga honor nga ited tayo iso ti latria kunana haan nga agpada ti dulya hyperdulya ken latria kunana ti simbaan katolika nga to nga amang
ti dayaw veneration, adoration, iti Diyos, the Father, Son, and the Holy Spirit, ngam niya po Santa Maria, nabababahay perdulya, ngam na ngato niya po Santa Maria, kadagiti sa Santo Ken, Angeles. So nga natantanok na ngato nga rod gaputa, at the privileges niya po Santa Maria, nga adadagiti pribilehyo na nga naawat na nang runa ta nagbalin nga inati Diyos. Katata, iti akem na iti na Christian nga na pamati tayo, haan tayo we cannot deny, haang ka mabalin nga mamati ken ni Apo Jesus, no ham mo iraman ni Maria. Haam mong mabalin nga ibaga nga adda full respect ayat ken pamatim ken ni Apo Jesus, no mailaksid ni Maria. Di mo da kayo nga ada katugangan na. No ay ayatem di anak na. Automatic ay ayatem di inanahan. Wano di amana. Respetom di ay ayatem ni baka mo nga awan respetom kadananang kintatang mo sumurot mo laeng awan respeto na. Kasi mo laeng ati pamati tayo. Haan nga mabalin nga i-deny kay akem niya po Santa Maria iti na Christian na pamati tayo. Tapno agbalin ka nga nabanglokin ni katugangan dayti aken nakabababa pagibasaran ngem tapno maawatan niya. Tapno agbalin ka nga nasayaat o rikat ni asawam. Gano tapno agbalin ka nga nasayaat ihiraman mo a respetuan dijay nakaikamangam no ay item ta asawam. Adaman dagiti aga asawa nga marurod da no di anak da kapawitan da ginanang da Allah. Apay papawitan man idan ko na. Apay nga ikam di kortada madimot kuno adda laki dihan laki nga iso ti priority apay nga haan kay isuda dananang kintatang na nagsakripisyo nga nang padakkel, nagsakripisyo nga nang pagpabasa ta anak da tatatapurwakan na basit haan laki mga hangkay laki mga malugi apay nga kaguram. Nya kung matikarbengam nga mangungeta lakay mo wenno bakit mo no tulungan na dananang kintatang mo imbes ko mga sikat imang ibaga nga ikam idaan nang uruna ta lumakay kin bumakit dan ka awam marigatan da mo nga agtrabaho. Iso nga haan nga maibagay nga kunam nga ayatem di anak no hamo mairespeto dananang kinni. Kas di mo lang po Santa Maria. Nababa nga pangibasaran tayo nga makatulong apag pampanunutan tayo. Nga itibiyag tayo hanggang pulos nga kurang nga hamo mabalin nga ibaga nga ideklaram nga mamati ka kini Apo Jesus without Mary naggapuan nga rod ni Apo Jesus. Kas ano ti pa nang reconcile mo, naggapuan ni Apo Jesus nga imay nang isuro kanya tayo, imay nang tibiyag tayo. Kas ano ko mga naamuan da nga naiyanak, ijay ita ili nga Jerusalem, Israelan, Ginasaretan. Naggapuan na nga rod no awan ti inana. Kairaman mo, ajay full respect mo kini Apo Jesus, maisurot adijay inana. Oy, adda pa'y katugangan nyo, awanan. Nataydan, ang karkararag yun sa mga mataydan. Inayon mo aja respeto, kas jay day jay. Kas jay ti logic na, narabaw nga pangipapanan nga kuna tayo ngamtap nung nalaklaka nga maawatan. Tatati akam niya po Santa Maria, iti lubong ti pamati tayo. Anya ti kunana, ang ije Fatima, anya ti kunana, para ti panagbalbaliw ti lubong, anya ti kunana, pray the Rosary. Apay ti Rosario ti Ave Maria napno kati grasya, biblical in character dayjay. Kanya ti kunana nga minji anghel kini Apo Santa Maria, sika tinaing hail full of grace, sika tinaing gasatan kadagiti amin apay datay ayat ng putar dayjay. Hantay nga pinutar dayjay, innala tayo iji imbagati, sino nang ibaga? Nya? San Antonio? Anghel Gabriel. Idi agsikog ni Apo Santa Maria ko na sikatin ang gasatan kadagiti amin babae na gasatan matibong at tiyan mo ana Jesus. Pinutar tayo ayadaya hantay a pinutar. Inala tayo laeng iji Biblia. Sa tay di mawat ti petition Santa Maria nga inati Dios, ikakaasi na kami ama nagbasol.
Ikakaasi haan akaasyan tapno nalawag manen. No kaasyan, ti asi aggapo kin kanya na kumanya. Ti asi aggapo iti Diyos. Ngam sinno ti mangikakaasi ni Apo Santa Maria. Kasi magkanya tayo Pangasim pare ta idanon mo no agar-aram ko pangasim pare ta ikakaasin idanon mo to Ti pakumustak idi nagpatag ti pakumusta di mat no pakumusta ka krasmon pakumusta am to no kunaman ko wow. Kumaringking mo tan pakpakumustaan na. Feeling mo matan. Kasya ikakaasin biblical Hail full of grace, Ave Maria, napno ka ti grasya, ti maudi, dumawat tayo laeng ti panangi ka, kaasin na, haan nga, kaasyan na kami ang managbasol ni Apo Jesus dayjay, ti Ama dayjay. Kadayjay, ikakaasin at kayat na nga sa ni Apo Santa Maria, ti mangibabaet kanya tayo, kayat na nga sa iso ti mangidandanon. Kano daddo mga ruden tay kunakon dayjay petition tay no daddo haan tay mabaling nga ipasikat ken ni Apo Jesus ngam ni Apo Santa Maria isu mangibaga dayjay karakter tayo para king kuana. Isu nga nagdakkel ti akem na biblical haan tay mabaling nga ilibak imbaga ti anghel ngam no mo gamin nga basbasaen di Lucas daytoy ti likliklikan dagiti hanga mangayat ken ni Apo Santa Maria. Luke 1 chapter 1. Dahil kitaan nyo jay Lucas chapter 1, basahin nyo di jay. Di jay ti panagparang ti anghel, agingga na ti panaganak na, handa pulos nga ukraden, apaya bumagsak di jay panangkon kontrada kin ni Apo Santa Maria. Handa pulos ang makalusot, no adalon na di jay, baka isuda agbalbaliw da. Kaday jay kun kontraan da, ngam awam mat ti inulbod tayo ijay. Kainala tayo mo lang iji Biblia, dimawat tayo, nagparang ijay Fatima. Anya ti kunana, pray the rosary. Para ti panagbalbaliw, dagiti managbalsol, for the conversion of sinners. Para ti panagbalbaliw, dagiti managbasol, panagbabawi, dagiti managbasol. Anya pa iti intention nang panagbaliw ti Rasya, na ibaga dayjayan, na ibaga na ijay Fatima dayjay. Ti kuna tayo, nohaan nga nabilag niya po Santa Maria, apay akabaulan na ti agparang. Dayalaangan, da kayo nga taga-sibilyan. Nohaan nga nabilag niya po Santa Maria, ang kasi na po Diyos, nagdakkel nga pribilehiyo kanyak, may sa kadagiti tartari gagayak, mat ang agpadi no dagiti ko makala kumadya, nagyanak diya Our Lady of Lords, ijay del Pilar. Mapakapanak ko mamo ijay Lords. Tataim mo na nakapanak ijay Guadalo. Nakitak di lugar ang nagparangan na. No, adda pamatim, adda ka ijay ayan na kasla kala maitantan o kasla kasla sumsunggar tadot-dot mo kada jak amo no nya ti maawatan. Kaapay nga kabailan na ti agparang. Pinanagnakan mo ti simbaan dahil nga panagparang maidinay tay nga rod. Uri agbali-baliktad tayo, mailibak tayo nga rod nga nagparang ijay Guadalupe, ijay ni Apo Santa Maria di Mexico. Maibidinay tayo nga rod nga nagparang ni Apo Santa Maria ijay France di Lord. Mailibak tayo nga rod nga nagparang isuna ijay di Fatima, ni Portugal. Kanuhan nga nabilag, sino nga rod yan nagparang, no nga ni Apo Santa Maria, sino nga rod? Kaayam da Immaculate Conception, kunana siyakti, Immaculada Conception, dinamulitan ti basol atawid, imbaga na mismo. Kunuhantay pa ilang mamatian nila ti aramidon tayon. No hantay pa ilang makonvince day ta nga aramid ni Apo Santa Maria, anya lang arot ti klase ti pamati tayon. Nagbilag pa aday pa nang ibagana, anya ti ko na agbabawi ti basol. Anya ti ibagana pa ni Apo Santa Maria, tungpalin nyo no, anya ti ibagana, haan nga para kanya na dayjay, never nga ni Apo Santa Maria, para kanya na dayjay honor nga inted na. Ti kuna na kadagay adalan ken ni Apo Jesus, tungpalin nyo no, anya ti ibagana. She was referring to Jesus, ibagbagana dayjay para ken ni Apo Jesus. Haan nga nang itod tibilin ni Apo Santa Maria, nga ti umuna abilin, dayawon dahaan ni Apo Jesus, pinanagnakan na laang di original abilin, the commandment of love. Ngam ni Apo Santa Maria, tunggal agparang, anya dagiti mensahe na.
conversion of sinners, panagbalbaliw dagiti managbasol, panagbabawi ti managbasol, conversion of Russia, aging ganati may sa kadagiti mensahe na nga kanayon pray the rosary. You save 1,000 souls in purgatory when you pray the rosary. Imagine nyo, mano nga sisa kayo, mano a pamilya ti agkararag ti may nga aldaw kabayatan ti bulan ti Oktubre, hanlang nga tayo intero a Pilipinas, hanlang intero a Pilipinas amin nga adda Kristiyano Katoliko na, mano nga ta ribo nga kararwa sa di purgatorio tinaisalakan nyo. Mano aribo nga kararwa sa di purgatorio nang runa kadagiti awan makalagipan tinanaaon tayo iti purgatorio. Kano kanayon tayong aramiden madaldalusan dagita, madaldalusan dagita nagkapsutan da idi, supapak ti panagbasol da, madaldalusan, mapanda makikadkadwa kadagiti sa santo iti ama. Imagine ti entero sa nga lubungan, mano ti nagsanto rosaryo, mano tayo. Ay baliktadan tayo, ay subyanan tayo gayam, narinayo mula ta panagsanto rosaryo yaw. Ninanam yung laeng haan. Uno panong palbilin. Dahil yung man dati kagurugura ko, nga no daduma ka, pangkay agsunto rosaryo, nagado kayo, no naimas di meriendayo. Ngamnohaan, apo duduwa, piman, agtantanimitim nga kaslakuto. Kinagsiat ko majibuo, ibagbagatay nga ron nga sa nga pamilya, agkararag, datat intensyon na, dinagdakkel ko maapan nakaisalakan ti kararwa. Kinhaan lang nga dayta, haan nga ti panagsanto rosaryo katatalaeng Oktubre, numabalbali na ka iso nga ron nga layman's prayer. Daya ti kararag yo, kang runaan alaygo. Da kami adda prayer book mi, ada breviary mi kunami. Dayjay, iso ti karakararagan mi, mamadre, mongke, daga mga religious, karakararagan mi. Da kayo, ti number 1 akararag yo, layman's prayer, iso ti nasantuan, rosaryo. Ang tatag, kararag tayo, dumanon ijay, San Antonio, ikararagan nyo ti kapya ti lubong, nagado ti aggubgubat, biktima dagiti kakabsat tayong inosente, gapulaeng iti jak amon no anya nga pride no anya daytan. Gapulaeng timadi nga prinsipyo, pinatayan, ginubatan, nga awamot, tinaununag nga kaipapanan na maisakripisyo ti biyag ti tao. Abay nga tayo ikararagan, kakabsat tayo dagijay. Anak ti Diyos dagijay mabumbumba nga mairamraman. Anak ti Diyos maturi dagijay madi nga prinsipyo nga naimula, naindoktrina iti pampanunot da. Anak ti Diyos dagijay, biktima dalaeng. Ikararagan tayo. Ang tata eleksyon manen, nga nagmayat nga kararagan tayo tapno nataltal na nakapkapya, nagmayat nga buyaen no, dahil nga panagpipili ka, at dalat na panagkaykaysa, at dalat na talnana, nataliklat na dagiti kandidato yung nga magmag na nga, agpaspasyar nga awan ti threat na, naragsak dalat na nga agkakadwa ta, awan ti idumduma na, naragragsak mo dagiti butan ti agururay dati agarikap inton madamdama at dala madamag ko kada kayo nga umawat ti paarikap ta palsi itak tamuging yaw. Dati kumanaway ang data ikararagan tayo nagmayatan ko mga kitkitaan nga uray no agkakalaban da iti politikala da ita. Ngem pamilya anya ti akem tayo nga laigo anya ti akem tayo isungarod ti mangikar kararag. Nabilbilag ang tata, bawalan ti agkampanya, di mat? Da kay kandidato hanggang agkampanya ta, i-Facebook na kaitad, adda nga may kat kayaw. Da tayo mo ti agkampanya, di mat? Da sound system tayo, mapantayo magpagna, anya ti karkararag tayo, natal na Diyosan, natalinaay nga panagbubutos, hanga nagmayat nga kararag. Para iti sa nga lubungan, ikampanya tayo, numaysa, kadagiti malabsan tayo, ti ikararag damot, wen adda ko makapya ti sa nga lubungan, babaan ti panangidaulo tayo, ti panangibaba, ti santon nga ina, haan nga adda nga agwarwaras ti kapya ti sa nga lubungan. Haan nga namaymayat nga ti arasaas, dagiti makangeg ka, wen kumagamin, adda ko makapya ti sa nga lubungan.
Adda ko matal na ti panagpipili. Awang ko mati mabubuteng, awang ko mati maparparigat, awang ko mati madangdangran, hanggang na may mayat no dayati iyar arasaas ti puso ti tunggal may sa kadatayo. Ngalatatala na bal ni Apo Santa Maria ke nangabak da iti gubat battle apaya gaputan ni Apo Santa Maria inabak na. Uray ti bilag ti demonyo, dayati laglagipon nyo, agsangit ti kalaban. No ag Santo Rosario kayo, no ag kararag kayo. Mariribukan ti kalaban, no adda pudpud no apamati para kini Apo Santa Maria, para kini Apo Isos babaan ti panangibabaet ti inatayo. Ipaduyak-yak tayo ti pamati. Mamatiak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit kandaga. Ken kadagiti amin a makita, ken di makita. Ken iti maymay sa nga apo ni Kristo, bugbog tong nga anak ti Diyos. Nagtao diti ama ti sakbay ti amin na tiyempo. Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw. Napaypay sa Diyos sa nagtao, tinapaypay sa Diyos. Naiyanak san anaparswa. Diyos sa kasmetlaeng iti ama, kat gapuken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapu kada tayo at tao, ken gapu ti pan nakaisalakan tayo. At nangala iti bagina iti tiyan ni Berhen Maria, iti pan nakabalin ti Espiritu Santo, kat nagbalin a tao. Kas tamet anailansa iti krus, gapu kada tayo. Idi pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok kat naitanem. Nagungar iti maikatlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan na surat. Imulit sa dilangit, kat situtugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti spirit nga apo ken mangmangted iti biyag, iso agtao iti ama ken ti ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao. Santa Katolika ken Apostolika, ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Kumararag tayo iti Dios, ti managayat ken naasi nga ama, dumngeg kadagiti asog dagiti tattao na, ket iti tunggal panggep kuna tayo, apo denggam ti asog dagiti tattaom. Ikararagan tayo ti simbaan anay saknap iti sangalubungan. Tapno kanayo na suruten natin na indaklan na bilin ni Apo Jesus. Ti panagayat iti Diyos ken iti pada a tao. Kumararag tayo iti Apo. Ikararagan tayo dagiti mga iturturong iti gobyerno tayo. Tapno tuladen da ni Apo Jesus ken dagiti apostoles iti panangipakita dati ayat kadagiti tattao nang runa dagiti napanglaw. Kumararag tayo iti Apo. Ikararagan tayo dagiti napanglaw, may dadanes, dagiti balo ken ulila, tapno awaten dati balikas ti Dios, ken ti ragsak nga agtaod iti Espiritu Santo, iti baet dagiti adu a pannubok iti biag. Kumararag tayo iti Apo. Ikararagan tayo daytoy agimong tayo, tapno datayo ti agbali nga modelo ti panagayat iti pada a tao. Kumararag tayo iti Apo. Ikararagan tayo dagiti pimusayen a napateg kada tayo, tapno makiranod dan iti nagloryaan na panagungar ni Apo Jesus a Kristo. Kumararag tayo iti Apo. Agulimet tayo antay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Antay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo,
Apo denggam ti asog dagiti tattaom. Dios nga amami dagiti ti kararag asi papakumbabami nga idatagken ka. Indi ngam idaapo ket ipaay mo ta parabor mo. Napnon pamati adawatin mi dagitoy itinagan ni Jesus a Kristo nga apo mi. Bendisyonam o Apo, daytoy daton mi. Itinagan ni Jesus, isagot mi ken ka. Ti Santa Misa, idaton mi ken ka. Denggem kada Mataya ka pa Diyos ang parasang parabor mo. tara raw mi ken ka. Ni Santa Misa, idaton mi ken ka. Denggem kada po araraw mi ken ka. Kumararag tayo kakabsat tapno datayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Tiya po atin nakamanagiti datin kadagita imam. Ket may paayo pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet apagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo aramidem kadi taipaypay sumi nga ikaysa nga idaton dagiti bagbagimi iti daytoy a sakripisyo nga iroknoy mi. Mapudnuan mi kuma nga ilagip dagiti misteryo ti bugbogtong nga anak mo tapno magunod mi dagiti inkarkarina gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Basta kumamit. Itag-ayo dagita puspuso yo. Dadan sa tagay tiya po. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May karikot mo rin. Pudno unay a may ikarigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin. Makitimpuyog kami kadagiti amin asa santos ket ibunannag mi anak kakaskas daaw ka ket nangruna ti panangilagip mi ken nainggasatan a Birhen Santa Maria del Rosario. Itanok mi asiyaman ta kinamanang nga asim takadagiti amin adiso na indaklan dagiti inararamid mo ket iwaras mo adi agresat dagiti imbag mo ket idi tinalyaw mo ti kinano mo ti Birhen inted mo tinangisalakan nga iso ni apo mi a Heso Kristo ket gapo ken Kristo agrukbab itadayag mo ti ehersito dagiti angheles ket iti agnanayon agraragsak da itasaklang mo ket dawaten mi ti palubos mo kuma nga itimpuyog mi met tinakurapay atimak mi kat kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo iti Apo, a Diyos dagiti amin na parswa, ilangit ken daganap nuda, iti pagkaydaydayawan. Hosana iti kangatwang, madaydayaw ti umay. Itinagan ti Apo, hosana iti kangatwang.
Pudno unay Apo, abiig ka kinasanto, kat sika ti gubwayan ti amin a kinasanto. Dawatin mi nga rod ti paay mo ta Espiritum amang pasanto kadag ito'y adaton, tapno pagbalinem kat ti paay mo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadag iti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti bagi iso maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida, nangalay ti kalis nagyaman maninken ka, sana inted kadag iti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro, ken agnanayon atulag, iso a maibuyat to a maipaay kada kayo, ken kadag iti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy, a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati, babaen ti krus mo, kanin ka panagungar. Inakamin salakan si kanan nubot sa ngalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka ta impaay mo a maikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami a makirano iti bagi ken dara ni Kristo pagkaykaysaen na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagipem kad Apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parayrayem ti ayat na Diosan. Laglagi pemet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi a pimmosayen, asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawatin mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken enggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo isuda a nakapudno a nagserbikan ka ditoy daga. Makikadwa kam tukad met kadakwada. Amang itantan o ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti Ama, ket lalwen tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngadat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagarayam, matungpal kumatinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam tel daw itoy, ti kanen mi, ti patinayon ngal daw, pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, ti basol dagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan, nga umanugot iti sulisog, isalakan nakamket tidak. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin a pagdaksan mi, itdam kada si ayat ti kapya kadagiti aldaw mi, ket babaen ti pannulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi, ken iti yaay ni Heso Kristo anang isalakan kada kami. Ako ang pinawait panakabalin kindayan, tiganayan naging Santo. O Apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapo kanyak ti ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pammati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Basta umamin.
Iti napakumbabakin napnuan ayat apuso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin. Kapya. Kapya. Kordero ti Dios, sa may kat kadagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Dios, sa may kat kadagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Dios, sa may kat kadagiti basbasol ti lubong, itdem kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, adtoy ti Kordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karing o may kakanyak, ngem ti may salaeng nga sao mapaimbag to. Tumangadaken ka Apo, ketieb kasko, tuy arararaw ko. Itaasim kenayat mo, inakitalik, tuy asuko. Tumangadak ken ka Apo, ketieb kasko, tuy arararaw ko. Itaasim kenayat mo, inakitalik, tuy asuko. Naruto Diyos sa puken ka, inak dawaten daytoy adipen mo ala. Kakat kibinen, alain ka tarabayen, alain ka saranayen, tapno agtalenay na bukod mulaeng. Ngaruto Diyos sa puken ka, inak dawaten daytoy adipen mo ala. Inkakat kibinen, alain ka tarabayen, alain ka saranayen, tapno agtalenay na bukod mulaeng. Dagita imam ipatay mo, pukawem sipnge tibiyag ko, tasikalaeng tibagnos ko, nagturong kinapudno. Naruto Diyos sa puken ka, inak dawaten daytoy adipen mo ala. Inkakat kibinen, alain ka tarabayen, alain ka saranayen, tapno agtalenay na bukod mulaeng. Kumararag tayo.
O apo adyos mi iti daytoy Santa Misa, waragawag mi ti ipapatay ken panagungar ti anak mo. Aramidem ka diti makikaysakam ken kuana iti panagtutuok na. Tapno maikari kami a mairanod tumet iti ragsak ken gloryana. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios isa makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Agsagana tayo ti sumagmamano a minuto Apo para iti daytoy panagsanto rosaryo tayo aging gana di San Antonio tinto maudi a bendisyon awaten tayo to ijay barangay Patiki. Kayat na nga sa uwan, danunan tayo amin nga barangay, nga malabsan tayo amin nga barangay tayo para iti daytoy nga panag Rosary Brigade tayo, mabalin tayo pa nga awas nga gan iti Rosary Brigade. Agsagana tayo, isagana tayo dagiti ladawan, dagiti karro, dagiti pagsungbat, dagiti mangidaulo, ito'y sango ti simbaan, ken side na ta pagsaganaan tayo Apo, sa tayo ito ag-proceed, ijay Rosario tayo. Timaudi a bendisyon, ijay ito barangay Patiki Apo.